Hujan deras disertai angin kencang terjadi di komplek perkantoran Pemkab Sukoharjo, Jawa Tengah. Kencangnya terpaan angin menerbangkan atap sejumlah gedung. Tak hanya itu, sejumlah pohon juga tumbang karena tak kuat menahan kuatnya dorongan angin. Di beberapa tempat sejumlah bangunan dan kendaraan rusak tertimpa pohon. Peristiwa ini terjadi Rabu sore selama 1 jam. Setelah itu sejumlah petugas dari Polres dan BPBD Sukoharjo langsung berupaya mengevakuasi batang pohon yang melintang. Besarnya ukuran dan banyaknya pohon tumbang membuat proses evakuasi berlangsung cukup lama. Setelah dievakuasi, lalu lintas kembali berjalan normal.